Unit Reskrim Polsek Liang Anggang, jajaran Polres Banjarbaru, Polda Kalimantan Selatan, menggerebek judi sabung ayam di kawasan Komplek Mekatama, Kelurahan Guntung Manggis, Kecamatan Landasan Ulin, Kota Banjarbaru, jelang kamarian Sabtu 7 Desember 2024. Dalam penggerebekan ini, petugas berhasil mengamankan dua orang pelaku warga Kabupaten Banjar serta menyita sejumlah barang bukti. Unit Reskrim Polsek Liang Anggang, jajaran Polres Banjarbaru, Polda Kalimantan Selatan menggerebek judi sabung ayam di kawasan Komplek Mekatama, Kelurahan Guntung Manggis, Kecamatan Landasan Ulin, Kota Banjarbaru, jelang kamarian Sabtu 7 Desember 2024. Dalam penggerebekan ini, petugas berhasil mengamankan dua orang pelaku berinisial TE wan SH, warga Kabupaten Banjar, serta menyita sejumlah barang bukti, di antaranya 10 ikung ayam aduan, sebuah jam digital, duit tunai sebesar Rp400.000 wan 15 unit kendaraan nang ditinggalakan oleh pemiliknya wayah penggerebekan. Pian ikut taruhan aja, Pak? Ulun kan, Pak, dukung apa enggak, gitu. Ya, ulun dukung, Pak lah. Itu kan kemarin cara bermainnya sama dengan Pateguhan, lima orang, 200, 200, 200, 1 juta. Ya. Pemilik ayamnya siapa namanya kemarin? Epeng. Epeng, Laris. Pekerjaan pian sehari-hari apa, Bang? Jualan? Jualan ikan. Oh, jualan ikan. Pian sering ikut kegiatan-kegiatan seperti inilah, Bang, sebelumnya? Berapa kali kemarin datang ke sana? Sekali aja. Sekali yang kemarin pas tangkap aja? Itu baru pulang jualan waktu itu. Baru pulang jualan. Yang jelas, bawakan ayam si Epeng, tentunya kabur. Kapolsek Liang Anggang, Kota Banjarbaru, Kompol Yuda Kumoro Pardede, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, penggerebekan arena judi sabung ayam ini dipimpin oleh Panit Opsnal Reskrim Polsek Liang Anggang, Ipda Deden Aprianto Lesmana, bersama anggota nang berhasil mengamankan pelaku serta beberapa barang nang disita, yaitu kendaraan, ayam, jam digital, wan duit. Kalau kronologi penangkapannya, kami mendapat informasi dari masyarakat, kemudian tim Buser Macan Barbar ke TKP dan melakukan penangkapan. Kegiatan ini apa bentuk dari Asta Cita, Dan? Salah satunya. Tapi sebenarnya kami walaupun tidak Asta Cita, kita tetap melakukan penindakan-penindakan yang meresahkan masyarakat. Kami mengharapkan pada masyarakat, khususnya di wilayah hukum kami, Polsek Liang Anggang, janganlah melakukan perjudian, karena kita jelas perjudian itu melakukan banyak kerugian, kemudian banyak meresahkan masyarakat. Kami mengharapkan jangan melakukan perjudian sabung ayam maupun perjudian-perjudian lainnya, terutama juga masalah judi online. Kalau pasalnya kita sangkakan pasal 303 KUHP. Tersangkanya tadi berapa, Dan? Tersangka yang sudah kami periksa ada dua. Kalau untuk saksi-saksi ada tujuh. Dan banyak yang kabur, lari pada saat kami melakukan penangkapan. Semuanya yang diamankan ini orang Banjarbaru kah atau orang luar ada juga? Orang Banjarbaru, orang Martapura, rata-rata orang sini. Untuk bukti-bukti ayam nanti seperti apa itu, Dan? Dikembalikan atau seperti apa tuh? Kalau sesuai koordinasi kami, ayam ini kita jadikan buktinya, mungkin kita foto, kita ambil bulunya, ayamnya daripada mati nanti kan kita serahkan ke pemiliknya supaya dirawat. Pelaku akan dijerat dengan pasal 303 KUHP tentang tindak pidana perjudian dengan ancaman hukuman pidana penjara paling lawas 10 tahun.